Our first speaker is going to be Eoin P. Murchú. Eoin P. is a PhD candidate in Maynooth University and under the supervision of Fionn de Brún is researching literary translation. So Eoin, you have 20 minutes to present and I'll let you know when you have 5 minutes left. All right. Great. Well, Kunastá si ver fad is mise Eoin P. Murchú agus be me caint live in you faoin tedal seo episode 2 de Uiliséas na Placairí Loiteog a chur an eagar. Mar luach ball tá mé I mún taide in hoscoil bhá nua de láthar na hóra mar leis an téama seo. Ceartlóir legan amach na cainte. Tá me gan chuir síos áire thuirt cad é Uiliséas mar ní lis gachtain na gur bean dó. Tá gan chuntas a thuirt an Aistriúchán meithla bhí gceist leis de bheagán an tamatéirechas a bhí gceist leis ideolaíocht í Aistriúchán I bhí an chomá. Legig mé amach plotte na hepe soide agus Denne mé contas a thuirtíomh chéim an agarthireachta atá buna gomsa na ceartúcháin agus na lasathe agus na deacrochtaí Aistriúchán beidir an chuid is spéisiúla. Agus luútar an ghlúnach speisialta spéisiúil seo san episóid ortha seo na Placairí Loiteog. Tá sé fós fáil ón butagéir sin Sweeney's agus beidir gur bhile duine aigen é sin I cheannach lábra aigen. Uiliséas mar se. Fáiltíoch Aistriúchán umláin gaige de Uiliséas na nóchadaí is féináil siú amatéireach in imile éagsúla bhí gceist agus is faoin seannach lá atá sé agus a seanna litriú agus tá ideolaíocht le bhfuil deachracht le hí agus sa dochtúirtom táimse I caiideánú an teach sin agus áchar an eagar. An cúgu episód tugtar na Placairí Loiteog nó lucht ite Loiteog sé darach ó scoilí síle a thug na Placairí Loiteog in Aistriúchán rinne sé le déine achtra as an sin. Mar a tharlaíonn rinneú Aistriúchán sais 1 uair an episód seo hannah agus is éarlamach bhuí a rinne ach mar léir mar beall tá deacrochtaí áirithe leis an Aistriúchán sin agus nó is episód leis héine Aistriúchán an bouta sin. Má se cad a tharlaíonn san episód áir seo, well tá Leopold Bloom stuchar a fógraí agus giúdach as Placairí ag siúil fa ché John Robertson. Agus stadan sé ag fuineog cholacht té cuioíonn sé an Silón ó Silán, tein sé go ré an iarthar áit if an foiist agus bailíonn sé litir atá tíú golóir atá a bhfuil Henry Flower mar anna méir tá sé cinál am cadrh ruúin le ban haar litricha níor nach mí ag Snapchat an bhí ag litricha á seála daine. Fáin sé amach faoi hochrid Paddy Dignam, tein sé Afrin Catlacoch, fáin sé lo seo hiag Sweeney, braníonn sé ógraí agus tagann sais tangan a bógraí isteach sa teachs, braníonn sé chruicéad, agus denann sé aislingoch faoi olca a ghlacaigh sé amach an seo. Níos déine tróna sin. Agus tá sé tábhad a churás dócha go mín sais siras in níir in intin gomininic idir a smuinte persanta féin agus an racaracht agus an chuirsís agus uaireanta níl an teoir in rudí sin a chosáil sin agus dúil an é sin Aistriúchán beidir raibh sé tuairt cuairt áit mar sin a breanúir an té. Deachlog ar maidin atá agus tá de lár na ceann carach I béarnaí. Seo cinná contas áirithe an tlí a hiúil sé timpeall ar lár na carach dúach le tuair méid an thuirtíomh na bailí siúlann sé. Mar leis na macáilí clasicacha ar nóidtá leabhar bunathe ar an Odyssey agus Odysseus a bheith taisteal thart agus I gás roiint episód tá na tagartí agus na macáilí clasicacha go mór I dreisiún tú agus tá sé sin fíor go háir faoin episód seo. An rud a tharlaíonn san Odyssey féin a go gcuirtar de chrim seolaíod agus dentrí de longreisiir Éireann na Placairí Loiteog agus an Loiteog agus pleanda crown agus fásan an bláise tá sé mar bheith droga ann. Agus ihan fear Uiliséas an blá agus den si dermid ar maile agus ní hasí mai fágáil. Agus mar sin feicimid téamaí dá lehéid seo san episóid tá máilteocht agus drogaí agus chola muile leisce meisce agus cofias sa híal exoticism so tá is faoine faoi áit ag atá dochreite act agus a dúin agus spéisiúil mar buna agus cofias an a chainnig beidir. So should they on leabhar dúach le mecht tuair méid goibh céim crutata air agus should they an bóchail ina bhfuil an ceann atá idir Comhdháil in nuagain. Má se is Aistriúchán amatéireach atá gceist. Séamas ó hanéir a brasail, caint or dúcha seo bhí ó
dochtúir san RAF far spéisiúil a thug faoin ar dairg sé as agus cúpla cara leis so is mehel bhí gceist agus tá idir thuáilcí agus dúáilcí baint leis mar Aistriúchán so rinne ar an tomláin gan takeíocht ach tá sé cinná fáil sé nim le éagsúil leis an seannachló sean litrú agus an aibis mó ar a bhíarn an rud seo cean an héideolaíochtaí Aistriúchán atá có ná an chuige íon mar so uaireanta seachnítar focail chuige a bhfuil gail solar sanna sí gachu leis an méile agus lucht é sin aspa leúnachas agus mar bheith an éon leabhar cho fada seo nar fáid si nach nearnach agurthóracht cheart ar a botún agus méiscintí agus gná botún léda. Hír san ná atá chuige bhra, so cad eise seo well an rud sin faoin na focail a dúine atá sa teach so cin ar bhealach chuidir a póirseáil sna seanna uclóirí ó thrágaí chéile so uaireanta tá focail gaige siimplí golóir heilófar nó picture agus heilófar gur pictúir nó leheadtá agus uaireanta chun siad focail ábhríonn atain cínmhíal focail beidir tá litirthe agus tá tear go maith nuair nach bhfuil gá leis nó síhall úsáid ná bucéal agus cí eile tá hagan an seanna gaige agus ó insi éagsúla golóir anis tá áit an áirthe teach go bhfuil gá le focail ate éagsúla nach digig duine godíirech an rud sin an agan bait of inwit agus bain sé le bráthir aigen bhí kaint fan bhealsúnach 30 nóigen agus sin áit gur chóirgameach beidir focail ón meán chuige nó an tanna chuige got le freistal léir ach an sin tolíonn gin náisiúte sin le focail sin ach go bunúsach dúirdar gur ben spruch bhí chun an focail ó ré Joyce a bháin úsáid sa leir agus beidir go digfáda sin ach a bhíar na teint do bháil ar níos fuil sin so focail in os barrack bhain siad sin agus chuir siad focail máil focail atá is seanna uclóirí cearta agus ar nóid tá focail barrack ag leidí rafterí so tá sé sa tan le fada agus chuid dílis na baigetá faoin teáil go cínte. Cad ar bunagam sa taide mar se denim se an tábhar a thrascríomh denim é chaidánú denim focail a onadú nin luchtainna sin denim cínte go sé intaike san háitina gur chóirgameach sé intaike tá áitina umadúla gohfuil an dóhégacht mar spruch deing cínte go sé leanúnach agus goil an timmertas focail slá. Fáibna leis an món Aistriúchán so tá deachreachtaí leis an món teachsfiú tá deachreachtaí folklóra tá focail chearca focail ilchéalacha nua ocail a chum Joyce bearlagar casta de rud eile an tá crust tagartí sa teachs fíorthóach so tá annachcuid tagartí do leabhar eile de Shakespeare do na classicí agus ilehéid agus tá sé táhaach go méach na tagartí sin leúnach agus uaireanta níl agus mar sé leúnach ní anáirú go sé tagart tír nach go leid. Tá trasná láire ó múnteach an struchtúráirithe is beidir bhfuil deachreachtaí le roinnt mafar chuma. So sinné an teach an sin Tá síimiis ag an deire cén fá seo an a deirisih. Well, beidir gur léir seo deire na Eipeasóide agus is léir beidir ar chlucht nachfuil omlan unadíoch ar an Aistriúchán ach atá unadíoch go leir agus is pí a dascaig atá ó na Aistriúchán. So feicimiid níl bhfuil an taoming é léomhach tá barely that he foresaw his pale body reclined in it at full, naked in a womb of warmth, oiled by scented melting soap. He saw his trunk and limbs rippled over and sustained, boiled lightly upward, lemon yellow agus leid. So my bhreatain mit an gaige connic sé chulin líomháin rihré ina lí. So seo an rud sa leir sin an bun Aistriúchán ar bhfuil sé gobar an sínta lumnocht im rin tasa ulathe le galúnach láte chura nite go mála. So therefore go sé sin soch slán mar Aistriúchán ach an sin the rein focail an seo beidir nach bhfuilm se omlan sás so fladrannta beidir nach naíonn si bheith sin buine tá sé in FGB ní focail anna cotíint é dais beidir nach naíonn sin deannach cén fá bhfuil deannach ag seasamh do hair an seo agus meribh the lymph father. So play mit í sin so an cean seo dais so a rí sin focail a fuardur ó an tanagaige sin tá sé ar ídil agus gan éon gá leis so an chuid seo ní hé bhfuil gá is the dark curls of his bush floating is bunnach lei sin ar bailach níl ó Joyce an seo rud fear chasta tá sé sin a gceist roiintáin ach is cínta nach sé gceist seo mar sin ní léon chúis nach núsáid mís fult no grúig no mohol beidir núsáid grúig níos fuidir raig
An rud sin deannach neadar an gílinn sin grúig an éair le grúig nó fultan ar aigen fe sin bhhaníos iúní agus an rud seo ar merh is túisce ar nó i rithe tá merh i gceist leis an episóid seo gicíimte agus tá cíal lag nó lagachar le merve ach limp ní dáilm gurbééis sin is túisce a rithe leis an éagar ach rud a bheith te ó lehéid agus ní hééis sin atá gist so sin gur bhar bhád focail ar nós sleucha a úsáid sa agus tá ahra eile an ahra dúla ach tríd is réid gur léirh sin ar Aistriúchán atá sláán ar lán bailí ach bhfuil luchtan ar ach luchtan iad atá in deisithe mas mar. Immer tas focail seo ceanan i gnéthe is spéisiúil agus is spríúil ar fád faoin mar. So Tain Leopold Bloom ar Afrin agus fecinn sé Victoriaans fecinn sé INRI an sin Jesu Nazareth Rex Newdach na péir atá gceist leis. Agus in sin there say, oh, Molly told me one time, I asked her, I have sinned, Joyce, I have suffered, is it? And the other one, iron nails ran in, INRI. So cadis is like sanasíocht the Bhreatain no folk etymology atá gceist le seo, cín granúra. Agus bhealach fecimid an céad Aistriúchán an seo, is Aistriúchán díreacht ag mac bhuí, agus ag muintir Uiliséas a rís Aistriúchán díreacht atá. Agus tá sé sin lucht go golóir darlum. Fervor mór in Aistriúchán ar Ulysses go tancha eile chuiníonn siad INRI agus déanann siad sais míhiiscint religún de éagsúláán mar hampla sa rankis ilnúcha fet an san déanann sé sinnanta a rís sin nuirtí sin ach agus uint gas reintanga ní héiting leis an immortas de bhór beidir aspetiscin nó díreach go saolítar nach. So an réite go bhí gomsa ná in éon cás mar seo an timmertas focail a dhéanamh inglaige féin más féidir. So dinis máli dom uaháin ar dífa méide agus an clós Roman seo rudí a chur gom leis an teas seachas an caián. I halí sáráilte nó ní ha I halí sagart atá agus an cean eile íos in éamh a rinne ibertí. Agus beidir gnéir sibh go metrééis dánacht áirithe immert ar an teas an sin trína fadaí a chur leis ag sílim go geadá fadó mé. Mar sin féin nílam omlan sásta leis na rudí seo mar iron nails ran in a go INRI. Tá sé sin níos dána, tá sé sin níos as urmi agus barlam rud éige níos granbre a bheitling sa gaige ach sin go dat seoir an ortha an tá religiún tá tagart an beidir nach sé dána golóir ach tá cuid an fóthir siúlta gom agus tá cuid an spruch baintach beidir. Tá meach tuairimí nó multaí daine faoi sin bheith an a bhuioch rudí tá beag an in granar beag an in dána beidir. Cé tuis seo hiad lucht ite Loiteog nó na Placairí Loiteog nar bhrá bheith sínta ar an bhéir agus gan é bhórta bheith ring an isisi ar midile. Dacrochtaí don Aistriúchán bocht agus feicimid hús an seo go bhfuil aig sin an aig bhíon arm nar bhí mé doling le chuid dus na. Dúirt Dacr golóir le seo credit ach dúirt in na bun Aistriúchóirí nach raibh dacrocht ar bheitcha i mún an Aistriúchán so chuir cadéon rud is dacr nó céim dacrocht a bhí an so áí ar bhéin dacrocht go. So well bhí dacrochtaí an agus tá lucht an air an Aistriúchán. Tá ruidir nos lug anam nach a geldathe má tá Kingstown now an failing dún léir a thuirtear nó an gading ballún rí nó Kingstown fi dálacha anam nach a pásanta ar chóirí sin Aistriú ar chóirgameach Leopold mach bláhín nó de Bloom nó d an. Immer das focail tá sé andúlánach tá dul éras a bhainteach so tá rudí an asnamh tá focail fíorthearcha fíordúine tancha dúile tagartí ar fud a bhil. Uanta de bríthir leir nó pása leir agus uanta tuisc ord na gaige beidir go gaithú abert athart ó bhean. So seo rud a bhí gceist an seo agus is tagart de Léinn golóir leir ar tá lá leir a leh gom faoine na chaléidig nó na tagartí in san leir tá túfás an agus ní bhíonn si take chéile go minic a chabar an count míonn si gur érán an pí seo. So met her in the park in the dark what a lark. So rud bhí na Aistriúchán seo nó casú I uaháin sa fór sa dúchas a head ailt. So well ní éfá Éireann a sin, so caiigh sé riam a bheithan, so caiigh baim bheith an bhorm, so sa fór go casach orm í an nuna coch na hí bí a kind of spree, agus beidir go cailtain is orthan a beidir go sé ábhríon éagsúil ach sílim go bhreaslíonn sin go sáiltí sin an oire. Róhíú, so tá concap seo san Aistriúchán litirthe ar a dúachtar an róhíú nó an róhíúchán, agus sé sin níor tatú gasú go sé éas go dul amón an bhíúchán. Aber áitigh sa text béle tá tacranam PP an.
agus beidir nach nachná mi sé cohéasca céanna sa láta níon is danach or dismóriaach nói sin parish priest. Ach ní dáilm go bheith fárá bhfuil SP choin ahananta céanna. Fiú sa chásci neart gutá sé an ach ní bheith sé choin ahananta céanna le PP an bhéirle darlam. Agus an sin tá ceist an an féidir dul a bhíú agus an réite go bhí gomsa ná sag pár. So beidir gnéirtíine goil an rohíú an agus beidir goil dánach dá himmert Ulysses. Ach má tá ein text a bhfuil beagán in de chuún of breise a tastal an léthir beidir go béisio. Tá duine orthe a deirech nach wiisi sin fearach. Béirle as a rucht chum le gaige as a rucht. Okay, so seo is cur chuige tá gom má tá an béirle sláán ó héh rubricí an bhéirle bíar an dul na gaige ná dútha bheit ach san áidí míon Joyce I mon sprí leis an tanga tá cad a gomsa bheith sprí leis an tanga ach tá cad an astrahors bheith sprí leis an tanga. So an adiocht an seo ná the cool rapper so compared to tá. Agus ní adiocht cool rapper cóchel spráile Joyce na cóchel seo. Tá uire a baint leis mar adiocht mar sin níor chóirgemeach ein drugalaring adiocht gaige a meach uire a baint le chu. So fiúnúir chlúdathe mar ein cóchel a bhá. So beidir bhfuil an gaige asruch beagán ach mar ahris de méle a asrocht tá sin. Ag astrú sa divagáin so seo mar a bhíimú gomininic chur agar san divagáin. So na haléidig na tagartí seo dus na text an eile gomininic bí na faoin si na tasalach híle rudí áirithe. Déhí ailt ada acadúla scuí faoine dehanana de bhíalta de ocail agus den nachna annach. Cé fear tá saoil ré an duine chaine teoranta mar sáúin. Ach some people go on and seo. So Showroad sa text agus a lá rudí neadar ní hiige an gná léhor, ní hiige an léhor masra ilte iad gan a bheith cinál a póirseáil agus a cadú sna faoin si chuma. So tá chuid seo anna I dúsnóda agus tá sé caint faoí regiment an rí, table, able, bed, ed. Agus bhechart a bheith riolach gona sin hiiscint as de hasab braham. Ach der Giffordling cean na leabhar cean na faoin is fearr ó thaobh na tagartí seo bhíú dearn sé gur focail le bhar seála agus go nascann sé seo leis an regiment an riatá lua agus go gahamid beidir freistleir sin. So tábla ábla seoród a bhí an monastrathóir lebuí abuí. Ní dáling go sin sásan mar an rudatá gceist ar nó ná gá op a glistenacha a manan tú litir a bháin díobh. Agus ar nóid tá bord agus orda going mar a déit hí sin rud a chu leis an text. Lebuí Aibriún sin beidir ach an bhain mé sin agus chu mé abba isteach mar sin. Sin go méidir. Tá mé chun caiid anú sochtíí ana bhar an godas mód an leabhar. Ach bháin ar hastííon firmach a neamhchaid annacha chun freistal ar chaúint nó ground nó sprín of so cad é bhír agam sin. Bord ord agus tá ag buna lenig cad an. Peisce, Raimid Roiling tám a breth uring. Ná chuirtar gníomh le rud neamh bheo a deirtar. Agus tá sé sin fear sa gaige ar leid. Ach feice sin abertí mar seo ag Joyce. McCoy's changed voice said. Agus le mallart gotha a bhí ag an Montex. Ach an sin cuioine well, his changed voice says. Tá Joyce a ríise chur an béir as a rucht. Agus sin fág bhfuil an gaige chur as a rucht a go mar an gcuichéan. So a dúirt go ara McCoy. Ó sé sin ceadathe sin ghfuil. An sin tá focail ilcíalacha ar gastí iad an léchóir trúachánta. So go minic na bunastrathóirí úsáid si focail ilcíalacha go minic. Agus tá a laiad sin cóhéach sa an go minic go bhfuil sé riéasca rud eile ar fád a heile rud. So défá sluchta léamh agus ní hífá cadatá gais leis. Mar sin mar hampla flower astríonn si dé mar sco. Agus nuair nach bhfuil an cóhéach sa bud défá a heile gur sco, rud scothach nó dun sco, nó fiú fura mégan an bhríthar scoith, rud a scoithe. Agus mar sin dúsá mé blá agus tá samplaí reinfá samplaí mar sin a gomsa de áitine ar úsáid mé focail a heolítar ar leid sa go ná chuirsaíocht é a bheith níos teoranta beidir nó focail atá níos aon chiilí ná focail chiile achtar seo nach bhfuil anagáil beidir. Tunta chun fiabhais nó cuaitib, so ag pointe aigen tá sé ag clúsíocht leis an man seo thar na litrica agus seolann sí an scéal seo hiige. A punish your cactus if you don't please poor forget me not. So
a bhhuirnín garrig mé pinos de cactus be go rubig breise chu gom leis an text an sin mar any tú le a heil biller grá darag is fada. So an ceist tá gom faoin ná an ruúte forget me not. So tá mis éis forget me not a ahrú mar flanda go dtí planda eile biller grá darag agus bhui sin incada. Well, céim fág bhui sin net gom. So tá an ruúte lus míonle a going sa gaige sé sin forget me not. Ach an é go ranig Joyce an blá sin de bhór na cuma atá nó an é gur haan an tanam leis. Sílim gohhainn sé le hanam an ruda, mar sin sílim go sé táhachtach an planda ahrú le planda aigen sa gaige a bhfuil anam spéisiú aige agus a bhhaint le hábhar. So tro litir chuig grád inne, so sílim gur béh sin an fág me sé agam go dtí biolar grád arach. No beidir tá cinna lust na man sin anam eile cinna in bhfuil sprítanga bain sin anam bhealach nach bhfuil I gceist le los míle. just ag teach an críochan sin son más féidir just chuir leis go mad. Gobra, go léir agus dúán tá ruúte an Picky Stone cha mé lán am gur teach níl sé na faointí an sin hánig mé I bhaointe faoi bhéirlegar nu éireach tá spóil. So tá rudí dachar uanta tá sé dachar dhéanamh amach a bhfuil adíocht dearfach nó diotach mar tána faointí teach salgar chéile. Focail nachhfuil sa text astru uanta cai tú focail bhreise a chur leis atá intice sa bhéirle ach gur gáide rá sa gaige mar nach uninstructor dá hanga agus sin é blúm sínta sa nócadán agus sin iad na fointí mar gur mála daoine acadú le fointí. Sin é dearna cainte tásúla gom haan sé. Go míle agat an bhí sin thcían camera bhfuil go leir cloisteag an faoi do chuid taide so tá sé go deas pápéir chluisteáil weit.